Hey! Oo, hindi ko. Leng, sali mo ngayon, dalawa na yan. Okay na, andito na. Harap na lang kasi kasuhin ni Isaac eh. Hindi ko ma-handle. Reg, 50 seconds. Ed, andyan ka. Paperwork. Siyo ka yan, Jom. Siyo ka. Si ano yan? Hindi mo nasuot, sayang. 15 ebe yan. Siyo nga pala yan. Kaya pala may dating. TMT yan, TMT. Kaya pala. Ito, Ed. Batang ano yan, batang dancing yan. Saan ka? Tang ano yung guild sa Phoenix, dalawa yung nagtiti-W ang puta. Okay ngayon, para walang cancer. Tang ano yung cancer na ngayon natira. Hindi kaya saluhin eh. Oo nga eh. Pag maraming wave, may hirap eh, no? Kailangan ma-wipe agad eh. Dalawa lang kayo hitter ha, kaya nyo yan ha. Yung mga shaman, wheel lang kayo mga kuya para makahit yung mga kampe natin. Tara, red. Ah, taga tayo lazy kuya, lazy. Dito lang sa grass kuya. Susunod yan. Yan lang kayo. Pagangat lang po ng grass, pagangat lang. Wait lang pa. Wait lang. Pagangat lang boss. Ah, tara, TNT. Thermal nurse tayo. Pa-thermal nga, silip nga tayo thermal lawa. Pangkis ng portalan dapat pare-pareho lang para ano agad eh no. Wala, tara, balik. Dalawa meron ah. Saan daw? Sa lawa daw. Lawa? O tara, lawa. Lawa daw. Gago, wala naman ah. Ay, ito daw. Meron. Andito, gago, ilalim pa. Lawa pala mismo sa dulo. Dulo boss, lawa. Dulo po. Ibigay sagad dulo. Tapos diretso tayo LSG ah. O, sagasaan nyo lang pre. Tabi tayo LSG. Eyo, tara, lesi. Ay, heal nyo agad yung mga nakakasama natin namatay. Tara, lesi, angat tayo agad. Angat tayo agad kasi portalan yung likod natin. Iangat pa agad, lesi, angat. Ano ba? Ah? Oh, sige, tapa tayo likod ha. O, tapa likod, midpoint, tapa likod, boss, tapa likod. Boss, wheel po, shaman, wheel, lugay pa, wheel, ubos pa to, ubos, gago, ubos, pre, FPS na lang, ubos, gago, FPS, pre, gago, ubos, FPS, pre, FPS, okay, base, okay, base po. Kaya recover base, okay, base mo. Recover yung F. Wait lang. Wala pala akong city. So, lamis ha. Okay na kayo kuya. Ah, tara, red. Ang tayo LSG. Rest yun sila rito. Rushing dyan sa Ah, baba. balik. Baba ko langot. O, tapalikod. Galing lazy. Nababa, tapalikod, pre. Tapalikod. Likod nyo. Okay, base. Tanga naman, sakto sandwich. Okay, base pa. Yari ko overlamis, Base up. All lang base. Recover lang po. Rampa mission po pagkabawan na. Okay, wait natin na ba? Rampa mission. Okay na. Tara, red. Lawa. Likod. Lawa. Likod nyo, boss. Likod nyo. Sige, lawa po, boss. Lawa po. Pakal lawa, boss. Lawa. Game push lawa.
Okay, bante po, kaliwa na lang po, thermal side, kaliwa na lang po, kaliwa na lang. Left na lang, gay wheel, reso wheel lang, shaman. Reso wheel lang, shaman, O, tingin pa, likod, ubos, konti na lang to, pre, ubos yata to. Konti na lang to, ubos, boss po, ubos ako ng AB, pakil po, dulo na lang, galing lawa to, ubos. Okay, pakil po, dulo na lang, pakil po, likod pa, midpoint pa, may midpoint pa po. Midpoint pa, okay, base. Okay, base po. Recover lang base. Hold lang base. Wait ba? Base po. Hintayin lang muna base. Isang po. Wait lang po. Rampay mission po tayo sa base. Okay, natra-red. Angat mo tayo LSG. Angat mo na LSG. Angat. TN tayo. Tol. Okay, TN tayo, tol. TN. Terminals po. Balik LSG. Balik LSG, boss. Balik LSG, boss. Balik po ulit. Balik po. Okay, pakil, boss. Pakil. Linis lang. Likod nyo. Recover pa tayo LSG lang, boss. Recover lang. Hold lang po. Okay na. Tara, TN. Okay, TN po. Okay, patermal. Ito, kaliwa, galing LMP. Tapal mo tayo, galing LMP. Tapal mo na kaliwa, tol, galing LMP. Sa road. Sarod, boss. Okay, tapal mo na road, pre. Tapal. Okay, pwede push. Pwede na tulak, kuya. Pwede na tulak. Pwede na forward, ha. Pakanan. Grass. Kaya magagrass na. Nice, Kuya Manuel. Kaya pakanan niyan, Kuya Manuel. Ikanan pa, grass pa rin. Nagreso sila. Nagreso mga shaman. Pa-will po, para di matuloy reso. Ano ba po? Lubak. Meron pa lubak, may hawak sila lubak. Lubak, tol. Sige, lubak. O, tapal tayo likod, ha. Tapal likod, pre. O, tapal likod, pre. Tapal likod, boss. Tutukot na. Tapal likod. O, dyan lang kayo. Lempi lang. Balik. Labas ulit, lempi. O, tara, push ulit. Lahat, push na. Okay, reso lang shaman. O, tara, repak po. Thermal crashing. Ay, may isa sa likod nyo. Okay na, thermal na. Tara, thermal. Pwede push thermal, pre. Pwede push thermal side. Okay, pwede push thermal, pre. Pwede push thermal. Hawak ko kaliwa. Kaya pakal po, left side pa. Bandang lata. Grass. Pwede push. Tulak po. Abante. Kaliwa na lang po. Grass na lang. Pag grass pa rin po, left side po lata, grass. Ay, likod. Mga guild niyo ka. Okay, base. Okay, base po. Nervous tayo mga tropa niyo ka. Okay, base po. Recover lang base, ha. Sabi lang pag okay na. O, yun ulit sila. O, natra red. Angat tayo LSG muna lang. Pag-angat lang, boss, ha. Dito lang sa grass, boss. Yan lang po. Pag-angat lang, boss. Pag-angat lang. Wait lang po. Nag-commit ba? O, tara, TN. Wala. Tara, TN. Mid na. Wala. Dito mo na, tuloy nga. Atras mo na, tol. Tuloy lang. Kanyo mo matong Gina. Kanyo mo na yung Gina. Okay na, tara, going mid na. Go na mid. Wait lang po. Dibilin lang, hold lang. Dibilin lang, ha. Okay na, tara, going mid, tara, push mid. Okay, go na po. Okay, abanda tayo, patore. Gitna. Tower, boss, tower, gitna. Uy, malawag gitna. Ba't kaya nagkikills? Gago kayo. Kaliwa. So, yung gago din yung tinore, pre. Open. Sige po, boss, pre. Boss. Okay, palag yung. Sabi ko, patore. Okay, base. Okay, base. Okay, base mo. Yan lang mo, base. Sayang, gagi, pre. Saan na kayo dun? Okay na. Tara, red. Ito, lawa. Likod, lawa, boss, lawa. Okay, pakil po lang, pre. Aqua na Taurus, ha. Ito, DB na yan, boss. Okay, pakil po. Angat na po, thermal, boss. O, thermal na po, thermal. Gikuha grass, pre. Terbex sa taas. Okay, pakil po. Okay, meron pa tower side. Tower side po, boss. Tower side po, kaliwa. Angat na kayo, boss. Angat tayo. Angat na. Tapos pag-aubos pa tulay. Angat agad, bilis. Tulay. Tuloy po. Tapal tayo likod, ha. Tapal likod, pre. Patayin nyo na tong RC, pre. Tapal po likod, boss. Tapal likod, boss. Tapal lang likod, pre. Tapal lang, boss. Tapal lang. Diyan lang kayo tulay, ha. Diyan lang kayo tulay, pre. Walang luluwa.
Walang luluwa, pre. Tapan lang po. Tapan lang. Game, print lang dyan. Print lang dyan. Nadibi ko. Game, pakil po ako yung slide, tol. Pakil ako yung slide. Game, patayin mo, Mio. Ay, no. So, game, patayin nyo. So, game, pakil. Pwede kayo mag-grid, tapos tulay, pre. Tulay, ha. Hindi lawa, ha. Tulay, boss. Hindi lawa, ha. Game, ubos na to, pre. Patera man side. Patayin mo na su. Patera man side po. Game, pakil. O, tulay lang po. Tuloy lang, sabi ko sa inyo, tuloy pre. Dikit-dikit kayo sa lawa. Okay, pakilang po, tuloy lang, ha. Angat, tuloy. Tuloy po muna, tuloy lang po. O, tara, bana. Patak si Grass. Guna po, taxi Grass. Balik mo na. O, tara, guna, push na. Pwede push. Iba, bana. Left to right tayo, kaliwa pa kanan, tol. T-inside muna, left to right po. Okay, will po. Pawil po siya, man. Okay, reso lang, boom. Reso lang. Okay, pawil. Okay, po, boss po, tuloy po. Legion pa. Dapat paligyan na, pwede paligyan jumps, ha. Ginaawat ko jumps, skill lang. Nawat ko. Okay, pakil. Hawak ko pa. Okay, skill lang. Skill po. Ginaawat, iblang, tol. Pakil lang, pre, ubusin nyo na, tuloy lang, ha. Pwede kayo mag-grid, ha, tapos angat tuloy, ha. Pwede mag-grid, tapos angat tuloy, boss. Angat tuloy po, hindi lawa, angat tuloy po, ah. O, walang luluwa masyado, tol. Wait lang po, tol. Use range lang. Yung abot yun lang po. Okay, pakil po. O, balik po ulit sa tulay. Tuloy lang po. Tuloy lang po, ah. Tuloy lang. Recover. Okay, na, trawa ba na, baba. Road. Baba sa road, pre. Palawa side, road po, palawa. Tara, lawa na. Lawa, push po, lawa. Right. Grass. Grass, abang, grass. Bone grass. Gilawa, push po, bone lawa. Okay, dulo lawa. Gabante po, okay, will lang po siya, man. Legion pa, likod. Galing tore. Likod po, galing taxi. Tapal palikod galing taxi. Ubus pa to, pre. Panalo pa. Okay, grass. Balik tayo, tuloy. Tuloy na, takbo na yung mga takbo. Tuloy. Pwede kayo mag-grid, tapos tuloy, ah. Angat na, di nyo maubusan. Angat po, tulay. Kita tulay. Angat po, tulay, di nyo maubusan. Okay, tuloy lang. Hold lang po, tulay, kuya. Hold lang, tulay. Pwede kayo mag-grid, tapos tulay, ah. Wait lang po. Okay, na, tara, babalit tayo, lawa. Tara, lawa. Crashing na ulit. Lawa, pabuka. I-spread out po, push po, sagad dulo. Padulo, Legion pa, tapos supportalan natin ng red. Sige, tulak kanan, portalan red. Right po, likod daw, likod na lang, okay, base. Yeah, base po. Hindi ako Cadillac. Sino ba yun? Ha? Hindi, may umabol sa akin. Sige, base mo, base. Hold lang mo, base. Recover lang mo, base. Sabi lang pag okay na kayo, ah. Okay na. Ay, soft. Yeah, wait lang po. Tara, red. Angat muna tayo, grass, pre. Low SG. Angat muna low SG. Angat mo na Lazy, tol. Angat Lazy. Pakal mo na yung mga nandito, tol. Ito, pakal mo na dito, pre. Galing solar po. Galing solar tsaka mid, pre. Galing solar po tsaka mid. Pakil po. Galing solar tsaka mid. Pakil po lahat. Pakil. Galing mid na lang, boss. Galing mid na lang po. Harap po kayo. Galing mid. Harap niyo po. Galing mid. Ikaya pa, likod na. Galing kulangot grass. Likod na lang po, kulangot grass. Pwede kayo mag-grid, mga boss, ha. Pwede mag-grid, ha. Sa low SC pa rin kami, ha. Okay, solar side kami. Okay, pakil po, Lazy. Road. Angat road, mga boss. Road po. Okay, pasag na. Gilid na ng tulay. Dito sa kulangot grass. Hawak namin, kulangot grass. Ulak pa, patiin. Road ulit. Road pa rin. May bagong dating sila. Road po, galing TN. Pwede push. Road. Okay, pakil po. Mga shaman, will lang po shaman. Will lang po. Okay, will lang po shaman. Okay, pawil po. Okay, pakil po. Kaliwa pa. Okay, base. Okay, base na. Okay, base lang po. Hold lang mo, base. Sabi lang ulit pag okay na kayo, mga kuya. Hold lang, base na. Okay na. Wait lang, tayo papatay. Patay pa sila, Jomari. Lang po. Okay na. Tara, red. Angat tayo, Lazy, boss.
O, tara, balik na. Maglalawa to, pre. Lawa na. Hindi na po masyado. Nagay palawa, tol, palawa. May likuran nyo lahat. Kaya pakil palawa. Kaya will lang po shaman para nakakill mga hitter. Kaya pakil po, will po. Left side mga kuya, left side mga pal. Kaya pakil po, left side. Palip pa po, palip. Lawa pa rin. Harap, lawa. Okay, base. Nandito kami sa SG base. Okay, base po. Harap lang base ha. Nasa tulay kami ah. Sige, hold lang base. Okay na. O, tara, red. Angat mo tayo, Lesi. Angat mo Lesi. Angat po, Lesi, pre. Angat po, Lesi. Lesi lang muna. Ito muna ang grass, pre. Pakal muna ako grass. Kaya pakal po, galing pa AC base. May galing pa po AC base. Mga nasunod sa kanila, tol. Galing AC base. Kaya pakil. Pakal po. Ito, takot ko. Pakil po. Lesi pa. Grass. Okay, base. Okay, base po. May recover base. Base po. Rampa mission po. Lapit tayo sa pula. Lapit. Atra, pasok. Angat agad. Angat. Lazy clashing. Angat po agad. Lazy clashing. Bilinis po agad. Meron pang solar. Meron din po solar. Okay, meron din po solar. Okay, push. Pwede push. Kaliwa na lang. Pasolar na lang. Pasolar na lang, boss. Pwede push po. Solar po. Legion na lang yan, solar, pre. Pasolar. Gelip pa. Left side po. Left side. Palip. Kaya parood, base na. Base 1. Baba tayo. Yeah, base po. Recover lang muna, base. Yan tayo lang base. Sabi lang pag-gawan na. Okay na, tara, red. Dito lang muna sa bawah, tol. Okay na. Tara, angat na. Clashing na po taas, pre. Lazy. Okay, pesa po. Lazy, kuya. Lazy. Okay, pakal, tol. Okay, lazy po. Pakil pagad. Lazy. Okay, lazy po. Tulak po sa road. Road pa. Ay, gagawin si Cerebrex. Likod nyo, ha. May likod daw. May likod. Alala likod, pre. Paalala yung likod. Likod pa. Okay, base. Okay, base po. Boost. May recover lang, base. Oh, boss. May recover lang po, ah. Okay na. Tara, red. Angat tayo, Lazy. Angat, boss. Angat. Pwede pumeso rito sa gilid, tol, oh. So, di kayo kita rito. Kaya pakil po. Ito yung kay Tobol, oh. Kaya pakil. Hawak ko na. Kaya pakil ako. So, nice, oh. Road. Tapal tayo sa road, boss. Road naman. Road po. SG road po. SG road, boss. So, galing kanan. Galing tin. May galing tin, boss. May galing tin, pre. May galing tin po. Right po. Hawak ko yung kanan. Pakil po kanan. Right side. Bandang tulay. Right po, bandang tulay. Right. Kanan. Kaya pa dyan, kuya. Base na. Okay, base. May reset na po, base. Mabula mo, base. Sabi lang pag okay na. Lang po, base. Okay na kayo? Tara, red. Angat, Lazy. Patuloy muna tayo, kuya. Patuloy. Tulay muna, bilis. Ignore muna kalaban. Inbull pa kayo. Okay, tulay muna. Angat muna tulay, boss. Angat muna tulay, tol. Angat muna tulay. Gago na wala yung Juno. Ano yun? Nagtore. Sa revive. Tara, baba pa mid, pre. Going mid. Gago na wala yung Juno. Going mid, pre. Okay, pamid po. Go na mid. Okay, pamid po. Linis mid, pre. Hanggang hydro side tayo. Hanggang pa hydro, boss. Tawid pa hydro, tol. Tawid pa hydro. Kanan pa galing thermal. Right po, galing thermal. Right po, galing thermal, pre. Yan na pa, tol. Nagyena pa. Thermal lane. O, likod pa. Pakala ko, tol. Ito nahawak ko na to yung J, oh. Okay, pakil po. Nag-DB na rin po yan. Base ka na nyo. Midpoint pa po galing tower side. Galing tower side. Patore po. Tore gitna to, kuya. Pagitna. Kaya pa dyan, kuya. Base na. Sa base ka. Pangarap pa kayo, Joms? Base na. Wala kami ka? Okay, base. Wala na. Saan pa base na? Low, yan. Okay na kabilang party. Okay na kayo, Bunny?
Tara, red. Tara nga tayo, Lacey. Iangat, Lacey, going mid to, pre. Going mid to, Lacey muna. Takot ka na, kuya, Lacey. Okay, pakil pagad ako, Lacey. Okay, pakil. O, kalawa, galing SG base. Tsaka galing kulangan, pre. Galing SG base, tsaka portalan natin. Pre. Tingin likod. Likod, galing SG base po, tsaka likod portalan, tol. Okay, likod, tingin likod. Balik po, likod pinanggalingan. Road pa. Road. Kaya pa, roadside. Patulak po, road, kuya. Kaya road, ha. Panala pa. O, tara, red. Angat agad tayo, Lacey. Angat Lacey. Reso yun sila, pre. Angat Lacey. Ito, tol, pa-solar na. PSG slide na po. SG slide na po. Angat na po, SG slide. Pakal na po. SG slide. Angat po. PSG slide po. Angat po. Pakal po, SG slide, tol. Taas pa. Ay, tapalikod, ha. Meron palikod, Leng. Tapal ako likod, boss. Likod nyo. Nakawat pa. Likod. naman, oh. 5 up, base na. Gago ba't di ko gumagalaw doon, ipit? Di matutukan sa gilid. Okay, base. Alo ka na ipit kaya, get up lang mo base. Gantayin lang base. Base lang, sabi lang mo pag ako ng mga basa. Okay na. Patra, red. Angat tayo, Lacey, boss, Angat po. Lacey solar, Lacey road, mga pala. Yung road po, linis road, boss. Linis road. Linis pagad sa road, linis sa road. O, likod pa, tapal pa likod, boss. Tapal tayo likod. Tapal po likod, tol. Pinanggalingan nyo, tapal po likod, pinanggalingan. Tapal likod pinanggalingan, tol. Tapal likod pinanggalingan. Itapal pa, tol. Nawat. Gaya pakil pa. Lacey side pa po, Gaya pa kayo, pwede i-push pa SG slide. Kaliwa po, grass tsaka SG slide. Pwede i-kill, gaya bante kayo, pwede nyo bante. Gaya pakil pa, SG slide pa. I-slide po, kunin nyo yung road, kuya. Huwag yung iwanan yung road. May ikutan kayo, huwag yung iwanan yung road. Road. Ayun na, nasa road na, kuya. Roadside. Roadside pa. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang mo, base. Load lang po, base. Sabi lang pag-gawa na, mga boss. Antayin lang base. Okay na. Tara, red. Tara nga tayo, Lacey. Angat. Patulay muna, kuya. Patulay. Tulay muna. O, tara, baba na po, kuya. Pakal na po, baba. O, kanan pa. Tingin likod, galing kulangot, tol. Tingin likod kulangot, boss. Tingin po likod kulangot, boss. Likod kulangot. Sabangin na, meron sabangin, ha. Nasabangan po, sabangan. Pakala po ako bangin, pre. Yung bangin. No, SG slide naman, tol. SG slide, nagyelo ko na po, SG slide po, hatak na dito, SG slide, road. Likod, midpoint. May likod po kayo, midpoint, likod. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang mo, base. Hold lang, base. Sabi lang pag okay na, mga kuya. Looks. Naisawat. Dito pa kami sa SG slide, ah. Sige, wait lang po. Hold lang, base. Wait natin, ba? Sabi Tara, red. Angat tayo, Lacey. Okay, Lacey, pre, patulay sila. Patulay, tol. Angat agad, tulay. Pwersa nyo na, tol. Nagyano na lahat yan. DB na, no? Pwede nyo i-burst, pre. Pwede i-burst yan, tol. Angat po, tulay. Nice, kuya, boy. Tapal pa likod. Likod naman. Tapal pa likod, pre. Likod nyo, cartels po. Likod pinanggalingan. Gago, bus lahat. FPS to sa slide. Okay, base. Yeah, base po. Yeah, recover po, base. Hold lang po, base. Hold lang po. Recover lang po. Wait natin, iba. Lapit lang tayo sa red. Lapit lang. Magtutulay, Tara, pasok. Angat po agad tayo. Papatulay, kuya. Walang bababad ng grass. Tulay po agad, rekta. Tulay agad, boss. Tulay agad. Tulay agad po, tol. Tulay po agad. Tulay. Tulay po agad, pre. Tulay. O, tapa tayo likod. Tapa likod, pre. Tapa likod. Likod nyo. Okay, base. Okay, base po.
Recover lang mo base, recover lang base, hold lang base, hold lang base. Isang po, sabi lang pag okay ng mga basa. Okay na, okay na. Lapit sa pula, lapit. O, pasok, tulay agad, tulay boss, tulay tayo, tulay. Sige, tulay muna, tulay, angat tulay boss, angat tulay, walang bababa dyan. Okay, tulak pa pataas, tulay. Tulak pa pataas, tulay. Tulak pa pataas, tulay, angat tulay po, taas. Taasan lang po. Okay, base. Okay, base tayo. Uy, yung mga kaparte mo, bani, gumagawa pa sila dik ko. Okay, base tayo. Yeah, recover lang base. Wait natin iba, wait lang iba. Base po. Recover lang po. Sabi lang pag okay na. Okay. Malapit sa pula, lapit. Tara, pasok. Likod mo tayo, lawa muna, likod, lawa. Likod po, lawa, linis mo dito, lawa side. Linis mo tayo, lawa side. Shaman, will lang po. Okay, pa will. Okay, will lang po ng will, pre. Will lang po, shaman. Okay, will lang po, shaman. Okay, pakil, boss, pakil po. Manipis na lang to, konti na lang to, dulo. Dulo. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover base. Isang po, ramp mission po. Sabi lang paggawa na to la. Okay na. Tara, red. Angat tayo, LSG po. Ito kuya, LSG, pakil muna itong mga green badge dito, tol. Tol, pakil po muna, ito pa sa tulay. O, likod nyo, galing kulangot. Tingin naman po likod kulangot, pre. Tingin likod kulangot. O, tara, bawa tayo lawa. Likod kulangot. Balik tayo, tol, palawa. Ilawa pala po, pakilpagay tayo lawa, pre. First target pa tayo. Kaya pakikil pa, first target pa tayo. Pakipush po. Kaya bante na boss, abante nyo. Kaya pakil po. Kaya kaya pa po siya po, lawa grass, padulo. Sige, sagad lang muna. Prayo, harap tayo, tol. Sagad lang po muna. Harap lang. Harap lang. O, tingin pa, likod, grass pa rin. Likod na po. Pag-grass, tingin likod. Dulo pa. Gibos pa sa'yo, Gyomari. Padulo. Pasatan, ayun, na lightning bolt. Ginaawat. Kaya puso. Pasatelit banda. Satellite banda po. Paikot. O, likod pa grass. Likod pa po. Galing portalan. Likod pa galing portalan. Ginaawat pa. Tagay po, boss. Cartels lang, pre. O, meet po mga bagong portal. Tol. Naawat pa. Okay, pakil. Okay, base. Okay, base po. Konti. Okay, base po. Ano ba plan mo, base? Harap lang, base. Hawakan mo ngayon, Ed. Inaano ko eh. Hold lang, base. Mapatay lang. Okay na. Tara, red. Palawa, tol. Uy, yung tayo nyo patay dyan. Tara, palawa. Eto, Legion, pre. Kuha tayo, Legion. Okay, kuha Legion, boss. Kuha natin Legion, boss. Kuha Legion, pre. Ito, hawak ko sa kanan, no. Pakil ito sa right, tol. Pakil agad, boss. Pakil agad. Okay, pakil pagod ako, mga encounter sa gitnang senyan. Okay, pakil po. Hawak na po, tol, oh. Palawa. Pwede po. Sige, busin mo blank. Okay, palawa sa ilaw. Ito, gilid ng poste, tol. Gilid na lang po ng poste. Gilid pa ng poste. Okay, palinis, tol. Palinis. Likod pa. Galing portalan. Tingin po likod. Galing portalan po. Nagkakaikutan. Likod po. Galing portalan. Tingin likod pinanggalingan. Balik po likod pinanggalingan. O, tulak pa lawa na. Push na lawa. Pwede push. Pinatay tulak. Lawa. Lawa naman. Palawa. Lawa side naman po. Okay, bante po lawa side, tol. Harap nyo. Kaliwa pa. Left side pa po. Left side pa. Mga bagong reso sa kanila. Pakil po kaliwa. Okay, left side pa. Ginaawat, tol. Naawat pa. Hitar na lang. Papatin na lang. Hitar na lang, boss. Hitar na lang. Okay, pakil. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang mo, base. Torius nag-portal, nagpataas ng SG. Okay, harap lang mo, base. Hold lang, base. Okay, wait lang iba. Tis ka nga, Yuka. Okay na po. Tara, red. Tara, lawa, boss. Lawa. Pa-thermal ata. Thermal. Wala. Tara, TNT. Eto, dito sa TNT. Ando sa may satellite taas kanina.
TN tol, TN. Sige, tulak na kay TN, tulak na kay TN. Tulak na kay TN tol, pala MP, tulak na kay TN, pala MP. Tulak na kay TN, pala MP, tulak na kay TN, MP. Tulak na kay TN, MP. Pala MP na po. Push pa tayo pala MP, push pa pala MP. Okay, bande po, Lempi side. Okay, Pepe na lang po, Pepe na lang. Pepe na lang, boss, Pepe na lang. Pepe, right. Right po. Okay, pwede push. Pala MP side, galing TN. Lempi side po, galing TN. Galing TN. Gago na, takay sordi. Ikaliwa pa, sa may fence. Sa may fence pa. Left side pa po, left side. Left side po. Okay, pakil pa po. Galing Epen. Okay, base. Okay, base po. Kaya nga, okay, base. All lang base. Okay, recover lang mo base. All lang base. All lang po. Di nga nakapunta na eh. Okay, harap lang mo base. Nung na-reso ka dyan. Okay na, kuya. Harap lang po base ah. Wala yung CC ah. Okay na, harap lang ah. Okay. Atra, red. Angat tayo lesi, boss. Angat lesi. Angat lesi. Sige, pakil. Pakil agad, boss. Pakil. Okay, will po agad, shaman. Will lang po, shaman. Will po. Ay, putang mo. May likod pa, Notorious ah. May likod ba, tol? Notorious pa. Likod. May likod nyo. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover po tayo, base. Base. Hold lang po, base. Base. Sabi lang pag okay na. Okay na. Atra, red. Angat SC base. Angat tagil lesi. Sige, diretso lang po, lesi. Pa solar. Solar po. Solar pre. Kill nyo na tong Jopay, oh. Mabilis lang, oh. Notorious ah. Solar pre, ha. O, tapal tayo likod ng Taurus, ha. Tapalikod pre. Galing kulangot. Tapalikod galing kulangot. Tapalikod pre. Tapalikod. Gilid na lang po ng grass. Pre. Grass. Grass po. Okay, base. Okay, base po. Okay, base po. Recover base. Okay, wait lang iba. Hold lang mo base. Okay na, lapit sa pula. Lapit lang po habang nag-set, lapit. Tara, pasok. Angat tayo, pasolar muna tayo, solar. Tawid muna solar. Wala mo naman kukumit dyan. Tawid solar, o. Tara, balik tayo kulangot. Balik kulangot. Tapal pa sa green, ha. Ay, putang, ano mo, may solar din. Likod. Ano mo, base. Paglikod mo, FPS. Okay, base po. Tago ka lang dyan. Okay na. Okay, recover lang base. Hold lang base. Wait ba? Okay na kayo? Lapit sa pula, lapit. O, tara, pasok ang tagad tayo. Solar muna, boss. Tawid muna kayo. Gamit pa kayo inbound. Tawid muna, solar muna. Eto, clashing muna sa solar, pre. Solar muna. Solar po, abanti po solar, pre. Abanti solar roll. Abanti po solar po. Gipakil po solar. O, tingin tayo likod, tol. Yung buday nag-resto, nadibig ko na to. Bakit na yung Kuya Manuel? O, likod na. Galing kulangot, pre. Tapal tayo kulangot, pre. Tapal kulangot, boss. Tapal kulangot. Galing po kulangot, pre. Tapal kulangot, pre. Tapal kulangot. Kanan pa. Right. O, road pa rin. Road. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang mo, base. Hold lang base. Isang po. Sabi lang pag okay ng mga tol, ah. Okay na. Pemi. Tara, red. Angat tayo, AC. Angat po agad. Angat tayo, boss. Angat. Pasolar agad. Tara, pasolar agad, boss. Pasolar. Patayin yung tubo, tol. Pasolar. Hindi ba pinatay, tol? Pasolar na. Solar po agad. Solar. Okay, kaliwa. Grass. Kuha pa Legion pa na. Legion pa po pa NN road. NN road po. NN road, tol. NN road. Legion pa po. Sa road pa. Roadside, Mio. Roadside. FPS pa po sa road. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang mo, base. Next one.
Lang base, hold lang base. Sabi lang pag okay na kayo. Sabi lang pag okay na kayo. Okay na, okay na. Heal. Bye. Tara, red. Angat tayo lazy, boss. Okay, solar po. Abanti solar. Solar na po. Solar po, abanti sa road. Kuha road, solar. Kuha road, boss. Kuha road. Abanti road, solar po. Sagad nyo. Road na lang po, kanan na lang po. Solar road. Right. Kagin, sa tuloy pa rin kayo, pre. Kanan po sa road, oh. Sayang tapal namin. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang base. Ay, dito. Ay, back. Lapit sa pala. Nandito kami sa Tara, tulay. pasok. Angat muna tayo patulay, pre. Angat muna patulay. Tulay. Sige, tulay muna. Tulay. O, tapal tayo likod, pre. Ginatapalan ko. Tara, tulak baba, pre. Basta tulak baba, AC. Tulak baba, AC. Notorious na lang yan, boss. Notorious na lang, pre. Likod pa, mga bagong reso. Likod niya po, mga bagong reso. Likod. Okay, base. MJ, na niya. Okay, base po. Okay, cover lang muna base, mga pre. Hold lang base. Base lang po. Sabi lang pag okay na kayo, tol. Okay, tara, red tayo. Red. Tara, tulay. Tulay crashing, kuya. Angat tayo, tulay agad. Okay, tulay po agad. Angat tulay. Sa lubong tulay, tol. Tulak po agad. Bilis, hindi ko na naman tayo notorious. Angat po. Ay, midpoint sa taas. Abos na, tol. Midpoint na lang yan. Midpoint po, bagong ting. Midpoint po, taas. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang mo base. Hold lang base. Base lang. Okay, nalapit sa red. Lapit. Mag-solar muna. Tara, pasok po. Solar muna. Pag-angat po kaliwa, solar. Solar muna, boss. Makinig muna. Solar. Okay, solar muna. Makinig po. Solar muna, pre. Solar lang, tol. Solar lang po. Tara, tayo lazy, pre. Bal tayo lazy. Tapal tayo galing AC base, pre. Balik po lazy. Tapal galing AC base, pre. Tapal po likod galing AC, pre. Tapal. Likod. Road. Ay, putang. Ano mo? May likod, tol. May likod yung galing inin. Likod nyo galing inin. Likod. Okay, base. Paano nanggagaling yun doon? Sa portal? Saan? Galing sa base. Sa NN. PLDT. Gerap lang po base. Okay, base na po. Hold lang base. Okay na kayo, tol. Lapit sa pula. Tara, pasok nga tayo, lazy. Angat. Tiyan. Tara, patiin po agad. Tiyan po. Thermal. Going thermal, pre. Okay, push pa thermal, pre. Push agad pa thermal. Tulak pa thermal, pre. Makapal tulay. Meron tulay, boss. Meron din tulay. Okay, pakil po. Meron road pa, kuya. Road po. Kanan nyo sa road, pre. Kanan sa road. Right po. Right side pa. Right side pa. Oh, likod pa, grass, pre. Grass pa po, likod. Grass pa, likod. Okay, base. Okay, base po. Yeah, recover lang mo base. Hold lang base. Sabi lang pag okay na. Okay na. Tara, red. Lawa tayo, likod. Lawa po. Oh, ilawa. Gitol tayo pa, tore, pre. Yeah, midpoint likod ah. Likod daw. Oh, wala. Tiin na. Sado yung abado. Angat, pre. Angat. Angat, tol. Kakapuntal pa lang, matras sila eh. Okay, base tayo. Portal lang yan. Harap lang mo base. Palo ka naman galing sa portala natin bumaba. Harap lang mo base, ha. Okay na, tol. Okay na. Kung yun naman sabi midpoint to mortal, ganun lang, tol. Hindi yung ano. Puta. Tara, red. Tara, bante na. Lawa. Lawa, tol. Gaya pakal po lawa. Pakalagay lawa side. Kalawa pa. Galing patore naman. Patore. Pwede po siya patore side, tol. O, midpoint naman po. Galing portalan. Pikot lang, tol. Pikot lang po. Likod po. Balik po sa grass. Midpoint, tol. Balik po sa grass. Likod pa. Okay, base.
Okay, base po. Base. Recover lang po base. Hold lang base, pre. Hold lang base. Okay na. Nasa pula ako ah. O, tara, red. Palawa ulit, kuya. Palawa. Palawa, boss. Pakalagad ako na to, tol. Itong mga sa gilid na to. Pakilap po agad, tol, para di ka mawasaman. O, tara, gawin tayo pa thermal. Hindi to thermal, pre. Na geno. Push po, wag kayo mag-front, tol, yung mga sordi. Kaya bandi po. Kaliwa. Tang, nadamay ako dun. Okay, base tayo. Okay, base po. Arap tayo, base. Okay, sampo. Sabi pag okay na. Okay, sabi lang mo pag okay na, mga boss. Dashing kayo sa lawa. Tara, red. Lawa. Tara, lawa, boss. Lawa. Lawa na, tol. Lawa na. Okay, pakalan na to, tol. Pakalangad, boss. O, tara, to, tayo pa thermal na. Ito, galing satellite, tol. Galing satellite, tol. Nagyeno ko ng tapalan ko. Galing satellite, tol. Galing satellite, tol. Harap nyo. Okay, base. Okay, base po. Okay, recover lang mo, base. Hold lang base. Base. Sabi lang pag okay na kayo, tol. Okay. Tara, red. Angat mo tayo, Leslie. Angat mo na Leslie. Angat Leslie. Leslie lang po, ah. Angat mo na kayo, tol, Leslie lang. Tara, wait lang po. Wait lang, boss, Leslie lang. Tara, lawa. Balik. Balik po pala ako, tol. Palawa. Okay, bante lawa, boss. Patermal na sila. Okay, tulak pa thermal, pre. O, tapalikod yung face down na baba. Tapalikod satellite. Okay, ubuso, pre. Okay, tapalikod satellite. Okay, pakil. Okay, kaya pa ubusin, pre. Grass pa rin po, ah. Meron pa rin po grass. Okay, grass. Meron pa kaliwa. Left side nyo. Palip. Hard dep. Palipa. Reba pagod nyo na sa base. Sirap nyo na sa base. Okay, now try red. Palawa ulit. Palawa, tol. Palawa. Okay, pakil. Reba po, dikit pa. Okay, pakil po, tol. Ginawat ka lang. Okay, pakil po. Ubos. Okay, lawa side pa, tol. Lawa side po. Tulak lawa, pre. Lawa. Bandi lawa. Okay, palawa po, lawa mismo, SP. Lawa po, harap. Grass pa rin. Kaliwa, pre. Kaliwa, pre. Ina kasi nasa hagdan ako, tinamaan pa ako ng tubol niya. Yeah, base. Aris. Nice one. Yeah, base lang po. Hold lang base, ah. Yan tayo ng base, pa. Recover lang po sa base. Nabulong ng 10-10. Okay na. O, tara, red. Pakalap tayo sa red, boss. Dito lang muna sa red, pre. Dito lang muna sa red, boss. Sige na, chip finger ko na. Dito lang muna sa red, pre. Dito lang sa red, boss. Eh, pakal, tol. Pakalagad. Eh, pakal. Ayun, O, tara, bana po grass, pre. Bana grass. Eh, grass pa, tol. Grass. Ito, nakata ko na, tol. Pakil po. Lawa. Diretso tayo lawa. Lawa po. Eh, push lawa. Baon lawa po. Linis pa po. Grass pa rin. Tuloy pa grass, pre. Tuloy sa grass. Gena pa. Ikalawa pa, left side pa. Ready ka jump sa gilid mo, meron na. Okay, pakil po. Grass pa rin. Kaya pa grass. Likod mo, Mio, may isa. Okay, pakil po. Okay, tuloy. Ang dami nyo pa. Okay, puubos. Harap lawa. Okay, pwede tayo ba onte. Yung bochok na lang, yung sordi, tsaka yung ares, tol, sa gilid nyo. Check kayo ah. Pakil po. O, kanan pa, tol. Kanan. O, kanan na lang po. Sa right. Sa right. Ito, nagyan ako. Sa right po. Ay, likod yung kartes, ha. Likod. Okay, base. Putok. Okay, base po. Nice yun. Abo ka muna. Okay, harap lang base. Ayun na. Okay, base. Sabi lang pag okay na mga boss, hold lang tayo base, ha. Turbo ah. Okay na, ha. O, tara, red. Dito lang po, likod po ulit palawa side, kuya. Palawa side. Uy, palawa side na. Huwag yung nakabulin, tol.
Palawa side po, palawa. Push siya kay lawa, tol. Push siya kay lawa, pre. Push siya kay lawa. Push siya lawa, tol. Push siya lawa. Okay, push siya po lawa, tol. Push siya lawa. Ilawa na po. Bante lawa. Lawa po. Harap niya po. Okay, baon po sa kanan. Baon sa kanan. O, tingin likod kaliwa, tingin likod. Left side nyo, likod. Bandang pader. Likod po, bandang pader. Likod. Di kaya pa likod, ah. Tingin likod. Likod po, pader side. Kaya pa dyan. Yung space na. Okay, base. Nakulang kami ah. Base. Sige, rep lang base. Okay na, tara, red. Dito lang muna tayo, tol. Dito muna kabilang side, tol. Left side nyo. Bilis, left side lang po muna. O, tara, tingin na po, likod na. Go na, lawa na. Lawa na po, boss. Lawa. Yung lawa na po tayo, lawa na. Pakal na po lawa, tol. Yung lawa. Linis na po lawa side. Linis sa lawa. Lawa po, grass. O, tingin likod. Galing portalan natin. Paikot ng poste, tol. Paikot sa poste. Paikot po ng poste tuloy, ah. Okay, pakil po. Paikot lang po ng poste tuloy. O, likod pa. O, dyan lang kayo, tol. Recover lang ka dyan. Hold lang po. Ito harap nyo, pre. Na-attack na. Pakil po. Galing palawa, tol. Galing lawa, boss. Galing lawa po. Pakil po. Galing lawa. Okay, pakil po. Lawa side. Lawa side. O, balik tayo portalan. Likod na po. Balik portalan, pre. Balik na po. Angat na po, Loesi. Angat po. Angat po, Loesi. Yes, tapos takbo. Angat po, Loesi, mga boss. Angat, Loesi. City nga, wala akong city. Okay na? Angat lang po. Diyan na kayo, tol. Loesi lang at saka base, ha. Pray safe lang muna kayo, tol. Pre. Tra, gawin mid tayo. Mid. Go na mid, pre. Go mid, tol. Mid po. Patore. Nice, G. Meron.